Hi! Aloha! Aloha, Tomoko. Aloha gozaimasu. Aloha, everyone. Love your flower. Yeah, isn't it pretty? It's big. It's giant. でかい。I love this, its little stamen kind of sticking out. ねえ、I didn't notice that it's so long. Right? It's super long. めちゃくちゃ長いです。なんて言うんだ、これは。I don't know what's called in Japanese. Oh, well. めしべとかおしべとか言うんですか？メアカヌ。メアカヌ。メアカヌってハワイ語でプランツなんですけど。Speaking of メアカヌ and I saw Ryan today. Oh, I forgot. I should have told you earlier, but yes, I saw Ryan. So, aloha, Ryan. We love you. My クムフラライアン Yes. 私のクムフラライアンですね。私のフラブラザーで、クムフラのライアンを見たそうです。Yeah, Hilo is small, so yes. you see everybody ね。Yeah, we were at the right place at the right time to see each other. Oh, nice. ね、こう、ヒロちっちゃいからね、もう、あちこちでみんなね、ばったり会うんですね。Nice. Yes, it was very nice to see him looking refreshed and healthy and feeling good. Nice. ね、こう、リフレッシュね、してね、こう、いい感じだったそうなんですけども。Actually, I just came out of this kind of a secret sort of trail that goes to a freshwater pond. Speaking of refresh, because it's so hot in Hilo right now. So humid. My car temperature said 90 degrees. Oh. ベラベラ。すごい暑いっていうことでね、こうすごくね、リフレッシュして来たそうなんですね。ちょっとこう内緒の小道から出てきたそうなんですけど、そこの冷たい真水、この真水のところからこうお水がね、海水のところに真水が混ざっている場所があるんです。Perfect time, perfect day for a mist. Yeah, yes. And what was that one? That was Revive. Revive のミスト. That was the How. That was How. Kinehe and How. Kinehe and How. And what was the fragrance is like a floral. It has a lot of orange blossom in it, and it has geranium in it. このね、こう香りがすごく甘いんですけど、オレンジ、what is orange blossom. blossom と、オレンジブロッサムと、what is it? The other one? Geranium. Geranium. 日本語でなんていうのかわかんないんですけど、今のはミストはリバイブですね。Both have really beautiful fragrances. If you have ever been in a place where citrus is growing, like lemon or lime or orange, the blossoms are so sweet and beautiful. You have one in your yard, I think, right? Yeah, I think so. シトラス系らしいんですけど、うちみかんの木が何本かと、オレンジの木もあって、let me see. 新井智子さん。Aloha, Tomoko! さん。東京は秋晴れでとっても気持ちいいです。でも台風が近づいていて、明日から雨のようです。So, yeah, it seems like in Tokyo, it's like a really a good weather and it's a fall weather. So it feels really already nice. Yeah. Because it's not autumn yet. I think it is. No, autumn happens next week. Next week. 来週が秋分ということで秋になりますが、and then the typhoon is coming soon, so it's like gonna be rainy tomorrow. Yeah. Oh, tomorrow! Wow. Yeah. Hi. And we have Kiwa. Aloha, Kiwa. 今日はピンクのハイビスカスですね。You like that? Yeah, it's kind of large. ね、大きい。巨大。Kind of large. Giant. It's humongous. I didn't realize it was this big when I picked it. I think that's kind of been my theme, right? These huge flowers. You can go like giant, like yeah. Who knows what's gonna happen next week? Chinatsu-san, aloha gozaimasu. Chinatsu, aloha, aloha, Leah. Chinatsu-san was from Hokkaido. Yeah, she's from Hokkaido. 北海道いいですね。 And she'll be visiting Hilo very soon. ね、こっちにいらっしゃるってことで、3週間後ですね。楽しみにしてます。Yes. So we're getting really excited about our upcoming practitioner course, which is happening in just 3 weeks. 3週間でプラクティショナーコース、10月9日からなんですけども、今本当に少人数でやっていますので、まだ数席空いてますので、気になる方はまたコメント欄にね、リンクを貼っておきますね。We have a little bit of
spots open, space. Yeah, open. just a couple. And our student house is full. And so, but if you want to come, Leah, if you want to come, she said she wants to come next year. But we could fit a couple more. ね、あと、数席空いてます。生徒さん同士でシェアするお家の方はもう埋まってしまったんですけど、近くにもね、ありますので、また、急に来たい、ね、if you have that, like, aha moment. ね、それ、こう、ピンと来たら。And you're spontaneous and you can just hop on the plane. 規律も少しね、弱まってるみたいなので、I think the regulation got, kind of like, is it lifted or not lifted, but I heard that it's a little easier for people to go back and then they don't have to quarantine and right such. That's very good. ね、少しこう日本帰国後のね、こう弱まったのかなっていうことだったので、ぜひピンと来た方はコメント欄にリンク貼っておきますので、ハワイ島に来たい方はぜひメリアに会いに来てください。Yeah. And I want to again just send a shout out to Leah, who's watching on Instagram, because she ordered a full set of the mists. So our mists are going all the way to Australia. オーストラリアまでこのミストが、and then it's of course we have English description as well. Yeah, it's English and Japanese, but I made hers mostly in English. So that was a little bit easier. ね、日本でしか購入できないんですが、メディアからだと直接購入できます。Ooh, that's nice. So that one is protect. プロテクトですね。And the Hawaiian word on here is Pālulu. Pālulu. And that means to also protect, but it's also like creates like a energy shield, like Pālulu. And your energy goes out. Not out, but boom. So any negative energy that's on you or any other people's energies that might be on you kind of gets flung away. このパールルっていうことで、このエネルギーのシールドみたいな感じですね。なので、こう他の人のエネルギーとか、マイナスなネガティブなエネルギーをボンとこうシールド、こうパッとね、避けてくれる感じなんですね。Pālulu. Pālulu. Pālulu. Yeah. That's even a great term to say if you're feeling kind of inundated by other people's negativity or you just feel heavy, Pālulu. ね、このパールルっていう言葉を言うことで、そこにね、言葉にも言霊で、他の人からのなんか、重いエネルギーとかネガティブなエネルギーを跳ね避けたいときにパールルって言ってみるといいと思います。Right? It's so strong. It's such a strong phrase, a strong word to say. And if you want to combat those types of energies and those feelings, you have to be strong. なのでそういうふうに強くね、跳ねのけたいときにね、こうパールルって言うといいですね。Let me type it in. Okay. Okay, we're still kidding. So, pehea oi, everyone. How was your week? My week was good. Busy, of course. 皆さん、but どうです feeling か？ good. お元気でしたか？こう、相変わらずね、メディアの方は忙しかったけども、今日は気持ちがいいです。皆さん、いかがお過ごしでしょうか？ペヘアオエっていうことで、ハワイ語でお元気ですか？ I think it was a happy week too, because of course I'm getting excited about practitioner course, but after dancing the mass hula, it was such a fun day. So that just kind of carried forward. 本当にね、今すごくね、ハッピーな気持ちなんですけど、10月9日からプラクティショナーコースがハワイ島で開始になりますが、それもワクワクしてるし、あとはこの前の先週のね、リリオカラニフェスティバルでみんなでフラを踊ったのがね、すっごくね、楽しかったそうなんですね。And, I just want to thank you, Tomoko, because you came to the celebration and you did lives on our Facebook, which was a surprise. And you took such beautiful videos and photos. So all you guys go to our Facebook Japan and take a look in the feed of what Tomoko posted. Some really great video. Facebook, ハワイアンレインフォレストナチュラルズの
Facebook の方にライブをしたんですね。メリアがね、踊っている、2曲踊っているのとか、チャンティングの部分もね、映してますので、ぜひ見てみてください。Yeah, and that was really, really beautiful to see all of that much people come and gather and celebrate the queen. Yeah, our beautiful queen, Liu Kalani. Her birthday was the previous week, so it's kind of a birthday celebration for her, but also just a celebration and remembrance of her. And I know we talked about her a lot in our last week's live too. So go check that out and hear some beautiful information about our queen, Liu Kalani. このね、ハワイ王朝最後の女王、クイーンリリオカラニ女王の誕生の記念ということで、毎年ね、9月の第2土曜日にやってるんですけども、本当にね、美しい女性で、9月2日に生まれてるんですね。ね、and the purple. Yeah, that was her color. ね、紫が彼女の一番好きな色なんですね。Look at the dress. 今ね、このドレス見てください。ね、すごいです。長い。So amazing. What do you call those trains? Yeah, like a train. I mean, imagine wearing that. It would just be so heavy. Oh! ね、すごい長くて重そう。heavy like your flower の花のように重い。ね。キワさんリリオからのイベント動画拝見しました。皆さんのフラも素敵でした。しました。Facebook Live. Oh, thank you. It was beautiful. Oh, it was so fun. And I really enjoyed dancing with the keiki. Because they have, such different energy and different attitudes. They're much more easygoing. All us ladies are like, we have to do it correctly. ね、ケーキちゃんね、子供たちと踊るのすごく楽しいのが、やっぱり子供たちだからね、天真爛漫なんです。でも大人はもう、きっちり踊らなきゃみたいな気合が入ってるから、子供たちとね、踊るのは楽しい。Yeah, and the keiki were wearing the tea leaf, Pālulu right, skirt. The la'i. And they had made those. Oh. They all made their own la'i skirts and their leis. And so that was nice. They got to really get involved with that. Nice. We had a workshop at the halau. 子供たちはね、違う衣装で、ティーリーフの、フラスカート、パウルスカートを履いてたんですけど、ラーイーっていうのは、ラウキーを、くっつけてラーイーっていうことで、ティーリーフのスカート。子供たち、they made it with their makua or they made it with I think yes, the makua, but also with the kumus and everybody who was there to help. Yeah. ね、子供たちもちろん親御さんたちも手伝って腹を全員でみんなで作ったそうなんですね。And then later that night, actually, some of them performed at the Naniloa.Which we were very fortunate to go see as well. So if you had seen some of my Instagram, I posted some pictures of them. で、その後に、同じ、すぐ近くにある、ヒルトンのナニロアホテルで子供たちが踊ったそうなんですね。インスタでね、メリアのインスタに載せてますので、ぜひ写真見てください。Nice. Oh, that's Yeah, it was a full day. I mean, my son Hoku was with me and in between the evening and the afternoon, I took him to Coconut Island, Moku'ola. And so we went swimming. It was just a really fun, relaxing day with no work. Yay! ね、この一日先週はもうずっとリロカラニパークでの公園でフラも踊り、その間に、そして夜またモクオラじゃなくて、ヒルトンのね、ナニロアでフラを踊る。その間にモクオラ、通称ココナッツアイランドっていうんですけど、モクオラで、泳いで、super busy ね、Right? And then at the end, stay to the Naniloa in the evening and dancing hula and もう丸一日過ごしたそうですね。あそこのリリオカラニパーク。A busy day, but a really fun day. And, it's so good to just take a break and spend time with the keiki and just kind of relax and enjoy our beautiful community. ねえ、この本当にね、ちょっとね、少しポーズして、リラックスして、そしてこのコミュニティ、地域のね、人たちと一緒に過ごす時間ってすごくいいですよね。Yeah, I think I really liked it because, Merry Monarch is nice, but then Queen Leokalani Festival is more of, you have a
community vibe. Like it's like Oh yeah. a lot of the local people comes and supports Right? this And event. I just couldn't even believe how many people I was running into that I knew. Oh, hi. Yeah. But that was good too. Just seeing people outside, being outside and being with your, extended ohana, the people of our community. Yeah. このね、やっぱりメリもすごくいいんですけども、メリもプラフェスティバルもいろんな方いらっしゃるんですけど、やっぱりこのリリオカラニフェスティバルで地元のね、方々、コミュニティの方々がもう総勢に集まって、外でたくさんのエクステンデッドってね、ちょっとお花は家族なんだけども、近々の家族ではなく、そういったコミュニティのお花とこうやって会えるっていうのはすごくいいイベントでしたね。毎年やってます。It's an annual event. Yes.An annual event. So looking forward to doing it again next year. Yeah, また来年も楽しみにしています。Yeah, 毎回。And then speaking about doing it again. So we are on doing it again. the Wild Azalea. The Wild Azalea challenge. We're still doing Wild Azalea.How has it been going? I think Kiwa is doing Wild Azalea and Tomoko as well, perhaps Chinatsu. If you don't mind, tune in and let us know how it's going for you. Any effects you're having from taking the Wild Azalea? ね、これ今見てくださってるともこさんやきわさん、ちなさんもワイルドアザレアチャレンジ今一緒にやってるのかな？どうでしょうか？撮ってみてどんな感じに感じてますか？ぜひチャットボックスですか？これはコメントボックスに入れていただけたらと思います。So I've actually gotten quite a few messages from just students and clients, I guess, that have said that they're taking it and they're doing the challenge, and was a surprise. And I think this challenge has the most people.Yeah. Interesting. Right? ね、面白いのが、このワイルドアザレアチャレンジが一番参加人数が多いみたいですね。結構、メリアの、生徒さんやクライアントさんからも、直接メッセージをね、もらって、こんな、一緒に参加していますっていうね、メッセージもらってるそうなんですね。Yes, I love Wild Azalea. It is so helping me to really...be kind to myself, to have more kindness. It's so easy to be critical of yourself and just kind of let that roll through your mind. But really, that's pushing yourself down. So I find when I'm taking the Wild Azalea, I just feel more positive in general about myself. このね、やっぱり、ワイルドアザレアを取ってると自分にね、もう少し優しくなっているのがわかるそうなんですね。で、自己批判とかが、なくなって、やっぱりプラスなね、ポジティブに自分を見れるようになっているそうなんですね。皆さんはどうでしょうか？And it's so important for us to really...watch our thoughts and stop our thoughts when we hear those self-critical thoughts, because those thoughts are connected to memories, are connected to events in our past that are coming up so that they can be released. Because of course, any criticisms you have about yourself, especially really harsh words about yourself,Those things are really not true. このね、やっぱりこの思考を私たちの思考を見る必要があって、そこをストップするっていうのが大事なんですね。自分の自己批判ですね。で、そういったものってやっぱり過去の記憶、自分の過去のイベントから来てて、そういうものがまた一緒に付随して上がってくるんですね。なので、そこを自分に厳しい言葉とかをストップするっていうのが大事なんですね。それは真実じゃないからなんですね。So it's really important to just cut that line. When you start hearing that, just say stop. Just go take your Wild Azalea or even your tea, clear mind, and, accept that it's there, and then also accept that you can say no to it. このね、そういう自己批判が出てきたらそこをパッとやめることなんですね。ストップして、ワイルドアザレアかティーリーフのティーですね。ティーを取っ
て、で、そこを認めてこう、あげて、自分で、それから自己批判を認めてあげるのもそうだし、そこで自分でそれに対してノーって言えるっていうことを、理解することなんですね。Okay. Yes, we have key は、疎外感を感じたり、外側に何かを求めてしまいがちでしたが、ワイルドアザレアを取ることで、内側をケアすることを思い出しました。So, before taking wild azalea, she was kind of feeling like, she was kind of looking for the answers outwards, and she felt like, kind of like, more turning her focus inward. Oh, that's so good. But not in a good way. No, she was taking. She felt like she was, like kind of like separated from the outer world. But then taking wild azalea, now she can look inwards right now. Oh, well, that's great. That's great. すごくいいですね。 And I want to say a little bit more about that, but I really want to say hi to my friend Kaylee, who's out there. And I just want you to know I'm praying for you and thinking about you. 今ね、ケイリーさんにメッセージしてます。お友達だそうですね。はい。You know, it's so easy for us to fall into self-pity about our lives, but there's always someone who's suffering more than us. There always is. And so I'm praying for you, and I know you're getting better. ね、ケイリーさんにね、今お祈りをね、こう、愛の念を送ってるんですけど、やっぱりこう人生ね、こう自分の中でね、こう、自分だけどん底と思ってても、やっぱり他にもね、同じように苦悩を感じてる方もいるので、ね、少しでも良くなるようにって今ね、ケイリーさんにメッセージをしてて、ちょっと涙目になってますね。Yeah. So talking about what Kiwa said, which was she was feeling a little bit, like a little separate, I think. So taking wild azalea made her feel like she could go more inward. And that's really wonderful because all the good stuff is also inside of you. I mean, we have to, cleanse out the heavy stuff, but the love that we have comes from inside of us, and it's right there. And we can share it with others, but we can also experience it for ourselves. So it's so good to be able to go inward and feel inward, even if it's uncomfortable at first. Love is always there. ね、本当にね、今こう、キワさんが疎外感をね、ちょっと感じてたりっていうふうにおっしゃってたんですけど、ワイルドアザリアすごくいいんですね。なぜかっていうと、こうやっぱり、こう、いいものっていう、今、こう、ワイルドアザリアを取って内側をケアするっていうことで、その内側にね、すごいグッと、いいものがいっぱいあるんですね。やっぱり、そこの、電話がかかってきた。大きい。失礼しました。こう、ごめんなさい。エカラマイってハワイ語でごめんなさいって。で、ワイルドアザレアを取っていくことで、こう、内側の良いものに目を向けられる。そして重いものをね、もちろんクレンジングしていく必要があるんですけど、そこで、そういった愛、そこにちゃんとある愛を感じて、そこで、自分に対しての愛を感じながらそれをこう表現していくって、そこをまた人にもシェアすることができるんですね。And I'm so glad that you had that experience, Kiwa, because I know sometimes you can be a little bit hard on yourself, and you're really such a kind and loving person. And I hope that through taking wild azalea that you can feel your own kindness and your own love for yourself. このね、キワさん本当に今ワイルドアザレアとって今みたいにね、感じられて、変化を感じられてるって本当にすごくいいなって思うのが、やっぱりキワさんね、時としてご自身に厳しすぎるので、もっとね、こう自分の中の優しさ、思う存分感じてもらって、ワイルドアザレアで自分自身を感じ、自分の愛、そして自分の優しさを自分自身のために味わってください。And, wild azalea too, we're talking about love in this level, in this sort of heart chakra level, but wild azalea is really resonates here with our crown chakra. このね、ワイルドアザレアっていうのはこのハートのね、ハートチャクラの部分でも感じていますが、本当はね、こう、その、クラウンチャクラの方でも、そこがね、感じることができるんですね。And when we can, really balance out this chakra and open up
more like this, our crown chakra, that's where we can connect with Keakua, with the heavenly spirit, with the divine light, with our angels, with our aumakuas, with our spirit guides. And that is another source of love for us, because love comes from there as well. 本当ね、クラウンチャクラっていうね、このワイルドアザレアで、そこをこう、クラウンチャクラをバランスして、そこを開けてくれるんですね。で、そこが開いてると上とつながれるんですね。それが神様だったり、この神聖なる光だったり、人によってエンジェルかもしれないし、守護霊様かもしれないし、スピリットの、霊かもしれませんね。そこの愛が直接クラウンチャクラから入ってくるんですね。And when we can open, kind of like a flower blooming, when we can open up that area and have the love of the divine filling us, then we can really give love. Then we can really express love in really powerful ways. このね、やっぱりこのチャクラ、クラウンチャクラが開いていると、そこからこの、神聖なる、そのね、光だったり、愛を受け取ることができて、それで自分の中がこう、充満していって、そこから他に対してその愛を表現すること、シェアすることができて、それが力強い愛なんですね。Wow, beautiful. And that's where real healing experiences come from, is that when we can channel the love of the divine and either share it or, use it, but it's all about love and love energy and using that energy, the divine love energy, to help someone. このね、やっぱりこのヒーリングの、癒しの経験になるんですけど、愛のこの神聖な愛をチャネルして、そしてそれをこう、通して神聖なね、この愛を他にもシェアしたり、自分自身のために使うっていうことなんですね。So the more that we take our wild azalea flower essence, the more that we will balance out our crown chakra.And the more we will open up our crown chakra to the divine love, divine energy. このワイドアザレアでね、このクラウンチャクラのバランスが取れ、こうより開いていくと、そこで先ほどのディバイン、神聖なる愛だったりエネルギーとこう受けることができるんですね。And we have, 加藤幸子さん。アロハ、お久しぶりになっていました。やはりライブはいいですね。ワイルドアザレア、ついつい期待しすぎてしまいます。何かメッセージ来るかと思いすぎですね。So, Sachiko said, Aloha, long time no see. Aloha, Shachiko, Sachiko. Yeah, great to see the live on real time. And so,Taking the wild azalea, so she's feeling that she's kind of have this expectation that she's going to be able to receive these messages, but is that too much to expect? No. You have every person, I believe, has a divine right, a divine appointment with those messages from Keakua, from the divine, that are just for you. So yes.Expect to receive those messages. Go ahead. 期待していいですよって。もうイエスだって。このね。Yes! ディバイン、神聖なるアポイントメント、神聖なアポがね、こう、神々だったり、神とあるので、皆さんあるので、それはどうぞ期待してくださいっていうことなんですね。And so, if you want to experience those kind of divine moments, you have to also put yourself in that position. So that means you need to, take your wild azalea, of course, but also go out into nature. Also spend time by yourself, because that's when we can really hear those messages. Sometimes those messages are coming in, but we're so busy, taking care of everyone, or working, or taking care of our children, or driving, or whatever, or on the phone, that that we're not available. So when God calls, hello, Sachiko, are you there?
he gets the busy. Bam, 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 bam. ね、このワイルドアザレアね、ぜひ、撮りながら、デバイン、神聖なる、この時間を過ごしてほしいんですね。で、どうやってつながることができるかっていうと、まずワイルドアザレアを取り、自然に行ったり、あと一人の時間を持つことなんですね。で、一人の時間を持つことで、神聖なる声がね、メッセージが聞こえてくるんですね。で、やっぱり仕事だったり、子供だったり、あと電話だったり、車を運転してたり、そうやって、上のね、神様からこのメッセージ降りてきて電話してくれてるのに、電話中になっちゃうんですよ。聞こえない。bam. Oh, she's busy. Oh, well, next time. ね、で、電話が繋がらなくて、神様が切るみたいな感じになるので、皆さん一人になってワイルドアザレア、ネイチャーに入ること、自然と一人の時間。And meditation, of course. そして瞑想ですね。Yes, meditation. Yes. そう、新井智子さん。ワイルドアザレアとても軽くなりますね。ある生徒さんが旦那様に取ってもらったところ、毎日いびきがひどかったのがなくなったそうです。日々現実社会でストレスを感じている方に良いですね。So, 智子新井さん said, it lifts you up while Azalea lifts you up. And one of her students said, she let her husband take it. And then his snoring was like so loud before, but then after taking while Azalea, it stopped. Wow. Seems like that, it's good. Well, Azalea is good for people. Wow. Kind of feeling stressful during these modern time and age and busy people. Yes, busy people and wild azalea. I think all of the flower essences have a calming effect and leads to more peace. Especially wild azalea, but all of them. 特にワイルドアザレアはそうなんですけど、他のフラワーエッセンスもやっぱり癒し効果とかね、リラックス効果とか、平穏を感じる効果があるので、特にワイルドアザレアはまたいいんですけども、すごくいいですね。Yes, and Kia said she's gonna focus on the crown chakra and meditate. Yes. So I've been doing that too, and I had a beautiful experience just 2 days ago, and I had been taking wild azalea, and I had these memories flood me about how love is the greatest healer of all times. ねえ、そうですね。メリア自身も、今、キワさん、クラウンチャクラを意識して深呼吸してみますってことだったんですけど、メリア自身も2日前ぐらいですかね、やっぱり美しい経験したの、記憶の中でね、愛がね、溢れてきて、愛っていうのが一番の癒し手だっていうことを感じたんですね。Oh, and we are over time. Oh, whoops. So I was going to explain a little bit, but just that, so I will. But, so, how children, really young children, like 1 year old, 2 years old, they're so full of love, and how being around and having a child, a 2-year-old in your life just changes everything, and how much their love affects everyone, and how you really grow, but in a really loving way. It was really amazing. And so, mahalo kia kua. いや、本当にね、そうですね、子供たち、1、2歳ぐらいのちっちゃい子供たちにいると、本当に愛に溢れてます。愛そのものですよね。だから周りにいると、愛っていうのが、伝染して伝わってくるんですね。なので、本当にね、そういうふうに愛とともに成長してほしいなっていうことなんですけど、Sachiko said, she'll be careful, she's not, her line isn't busy. Hang up the phone! 電話切りましょう。思考とかの電話を切るっていう、ね。It's so easy to get distracted. ねえ。本当にね、気がね、紛れて、他に意識がいっちゃうってことはね、すごくみんなしがちなんですね、私たち、みんな。But when we are so fortunate, but when we are able to experience that moment of really feeling the love of the divine, nothing else really matters. It doesn't matter if if we look like the person on the phone, or if we are calling back someone who's calling, or if we're, whatever it is. But when you were in that moment of divine love, that is really all that matters. And it's so beautiful and so peaceful. And I
wish all of you to experience it. 本当にね、その愛のね、中に存在している神聖なる愛を感じるっていう時って、本当に周りのことがもうどうでもよくなっちゃうんですね。もうそれしか感じてないから、他のことは本当にどうでもよくなってしまう。なので、その美しい経験を皆さんにもぜひしてほしいなっていうことでした。ちょっと今日時間オーバーになってしまいましたが、ね、we're 5 minutes over. Well, wild azalea is so important and has so many amazing effects. ね、ワイルドアザレアは本当にね、重要なんですけども、この大事なのが、いろんなね、素晴らしい効果があるので。So let's continue with the challenge. Take wild azalea and do some breathing. Take some moments and take your wild azalea and be open to the divine input, the divine experience. And I'm going to set my prayers for everyone to have a beautiful divine experience this week. ねえ、このディバイン、ワイルドアザレアを通って、呼吸をね、ゆっくり取りながら立ち止まって、ポーズして立ち止まってほしいんですね。そして、その内なる神聖な神を感じて、それを受け取ってほしいんですね。So if you're super busy, schedule it in or get up super early in the morning and just take a little bit of time to yourself, take your drops and be open and be ready and just push your thoughts on the side. That doesn't matter. ね、なので、忙しい場合は、本当これのために時間をちょっと取ってください。そして自分のために、朝一でもいいですし、こういうふうに自分だけの時間を取って、神聖なアポイントメントを取ってみてください。Yes, make an appointment with yourself. 自分と、そして、内なる神聖なね、神と時間取って、アポ取ってください。We call it appointment. Apple with yourself. 自分とアポ。Sachiko, Apple, Sachiko. そう、Sachiko さんは、Sachikoさん、Apple, Sachiko. So, and then let's share next week what happened. で、来週、ぜひみんなでシェアしましょうね。どうなったかね。Yes. Nice.So I guess we have to go now. That was so quick, but thank you for everything. I am praying for all of you and truly sending you love from my heart to you. 皆さんにハートからも本当に愛を送っています。また来週も皆さんお会いしましょう。ありがとうございました。アロハ。アロハ。ありがとうございました、キワさん。皆さん。アロハキワ、サチコ、トモコ、ユキエ、everyone, チナツ、リア。Love you guys. 愛しています。アロハ。アフイホー。また。